itu 5.000. Tapi bohong. Ini kuning kok enak. Jadi ini slime harga 50 juta. Kayaknya Enggak. Kalian mau main ini ada slime? yang video tadi tuh. Alvidium. Kalau makin lama kelamaan sangat lengket. Aku tidak mau. Lengket. Enggak lengket anjing. Aku mau jajan. Tungguin aku sama-samaan. Ini yang aku video tadi tuh. Ya nggak kenal kah? Yang satunya namanya Arijol. Kepanggil aja Arija. Aku Kolil. Pepanggil aja Koli aja. Tunggu, aku mau jajan dulu ya.